Ырӑ каҫ хаклӑ радио итлекенӗмӗр. Паян 2023 ҫулхи юпа уйӑхӗн 11-мӗшӗ. Таллин чӑвашла калаҫать. Добрый вечер, дорогие радиослушатели. Сегодня 11 октября 2023 года. Таллин говорит по-чувашски. Хаклӑ радио итлекенӗмӗр, пирӗн пурнӑҫпа тата чӑваш культурин тӗрлӗ енӗсемпе кӑсӑклаканӗсемӗр, ентешӗмӗрсемӗр хавас сирӗнпе каллех тӗл пулма. Чӳречерен пӑхсассӑн чуна савӑнтаракан ылтӑн кӗркуннене пула тавралӑх тӑрӑшса капӑрланма тытӑннине курма пулать. Ӗлӗк ку халӑха чунран савӑнтаракан вӑхӑт пулнӑ. Хирти йывӑҫ ӗҫсем вӗҫленнӗҫем вӗҫленсе пынӑ, часах ял-йыш, тӑвансем пӗр-пӗрин патне хӑнана ҫӳреме тытӑнаҫҫӗ те ӗнтӗ. Хӑнана ҫӳренӗ чух, паллах, ял-йыша капӑр тумпа тӗлӗнтерме тӑрӑшнӑ. Илемлӗрен те илемлӗ кӗпе-тум хатӗрленӗ саппунсем тӗлӗнмелле те тата таса тӗрӗллӗ халӑха илӗртнӗ. Ӑстасене имсенмесӗр сахал ҫын ҫав самантра пӑхса тӑрса юлнӑ. Халӑх тумӗ шутсӑр пӗлтерӗшлӗ пулнӑ. Вӑл халӑх ҫинчен туллин каласа панӑ, ҫавӑнпах кашни тум пайне хӑйӗн ҫемйин эрешӗсемпе, йӑх паллисемпе капӑрлатнӑ. Ҫавӑнпах та паян эпир халӑх тумӗ ҫинчен калаҫӑва пуҫлатпӑр. Дорогие наши радиослушатели, друзья, мы встречаемся с вами, когда за нашими окнами начинают буйствовать осенние краски. Осень украсит наш город в разные оттенки золотых и багряных красок. Совсем скоро наступает любимая пора задушевных бесед с друзьями под треск дров. А мы сегодня порадуемся осеннему времени – и пусть она настроит нас на романтический лад. В старину чуваш радовался этой осенней поре от души, потому что подходило к концу время тяжелой ответственной работы, итог которой показывал, как будет житься семье наступающей зимой. Радость приносила сознание, что скоро наступает время родовых традиционных праздников вместе с родственниками, встречи со всеми своими односельчанами, когда в дом приходят старинные праздники и полные таинства обряды, которые передавались из поколения в поколение. И если праздники, то, конечно, нужно, чтобы одежда поражала красотой и рассказывала о мастерстве хозяйки дома. Это ее умение передать статус семьи через комплект украшений, рассказать посредством комплекта одежды о своем роде, потому что любой из нас знает, что ни один стежок, ни один орнамент не появляются просто так. Они полны смысла. Это как письмо, которое мастерица пишет в будущее. И мы сегодня кратко расскажем о смысле, который несет наш национальный костюм. Он позволяет каждому, кто невольно одевает искусно вышитую, сшитую заботливыми руками хозяйки одежду, чувствовать себя особенным на любом празднике, потому что каждая часть национальной одежды очень важна. Будь это встреча родни за одним столом или же праздник всего села или деревни, также обрядовые встречи соседей. А сейчас это и встречи чувашей, проживающих в самых разных регионах мира. Украшением нашей передачи, как всегда, послужат старинные гостевые песни в исполнении популярных современных певцов и артистов. Тархасшӑн итлӗр, сирӗн валли пӗрремӗш юрӑ саламӗ. Пурнӑҫ урапи ятлӑ чӳхенет ушкӑн юрлать, а следующий музыкальный сюжет расскажет нам, что есть колесо жизни. Юман ларать кашласа, Юри хыттӑн шавласа. Сасси атте сасси пек, Ӑс парса вӗрентнӗ пек. Пурнӑҫ урапи ҫаврӑнать, Пурнӑҫ урапи такӑнать. Пурнӑҫ хӑнана кайни мар, Сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Пурнӑҫ урапи ҫаврӑнать, ҫаврӑнать, Пурнӑҫ урапи такӑнать. Пурнӑҫ хӑнана кайни мар, Сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Ҫакаларать кашласа, ҫавра сӑмах каласа. Сасси анне сасси. ханана кайни мар, сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Пурнӑҫ урапи ҫаврӑнать, ҫаврӑнать, пурнӑҫ урапи такӑнать, пурнӑҫ ханана кайни мар, сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Телей ахаль мар, кулянмашкӑн кирлӗ мар. Пурӑнасчӗ ҫынсем пек, атте-анне пилӗпе. Пурнӑҫ урапи ҫаврӑнать, пурнӑҫ урапи такӑнать. Пурнӑҫ ханана кайни мар, сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Пурнӑҫ урапи ҫаврӑнать, ҫаврӑнать, пурнӑҫ урапи такӑнать, такӑнать. Пурнӑҫ ханана кайни мар, кайни мар, сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Пурнӑҫ урапи ҫаврӑнать, пурнӑҫ урапи такӑнать, пурнӑҫ ханана кайни мар, сывлӑш ҫавӑрса илме Паян та халӑх ҫи-пуҫӗ чӑвашлӑхӑн чӗрӗ палли, хӑйне евӗрлӗ халӑх элемӗ. Ҫакна та шута илмелле, капӑр тум пӗрлӗхлӗ пулӑм. Унта ал ӗҫ ӳнерӗн темиҫе тӗсӗ палӑрать: тӗрленӗ тӗрӗ, тӗртнӗ эреш, шӑрҫа тӗрри, ахах-мерчен ӑсталӑхӗ тата ытти те. Тӗрӗ тахҫанах чӑваш халӑх ӳнерӗн чи вӑйлӑ аталаннӑ пайӗ пулнӑ. Мӑн ҫынсен тумтирне те, ачасенне те паха тӗрӗсемпе илемлетнӗ. Эрешӗ мӗнле пуласси ҫыннӑн ӳсӗмӗнчен тата арлӑхран килнӗ. Унсӑр пуҫне кашни тумтире хӑй май эрешленӗ. Тӗрӗ чӑн пурнӑҫпа ҫыхӑннӑ. Паянхи кун чӑваш тумӗ пире каласа пама тытӑнсан мӗн ҫинчен пуҫламалла-ши? Тухья, масмак, сарӑ, сурпан, шупӑр ку сӑмахсене тен эсир илтнӗ те пулӗ. Ҫӗр-ҫӗр ҫул каялла шӑрантарнӑ халӑх юррисем пек авалхи несӗлсен евӗрлӗ ҫӗленӗ тум хатӗрӗсем. Шел пулин те, пӗчӗккӗн манӑҫа тухса пыраҫҫӗ. Пурнӑҫ улшӑнать, унпа пӗрле ҫӗнӗ йӗркесем, йӑласем ҫуралаҫҫӗ. Анчах пирӗн хамӑр тымара, ӗмӗрсен эрешӗсене татмаллине пӗлтермест ҫакӑ. Пин-пин халӑх хушшинче чӑваш пулса юлас тесен тӑван чӗлхене кӑна мар, культурӑна, йӑла-йӗркене, халӑх тумӗн пӗлтерӗшне те упраса хӑвармалла. Удивительно, стойкая приверженность чувашей богатым традициям, опыту и добрым заветам предков позволила сохранить к началу третьего тысячелетия сознание своей культурной самобытности и самоценности и не растерять древнейшие каноны и приемы искусства народного костюма. Это наложило свой отпечаток на народный костюм и способствовало его выживанию и развитию не только в прошлом, но и сегодня народный костюм продолжает играть роль национального маркера и символа. Надо помнить, что в одежде чуваши применяли систему, отражающих этническую, этногрупповую, социальную, родовую, территориальную принадлежность человека. Элементы костюма могли повествовать по какому случаю одет тот или иной наряд – свадьба, сватовство или траур. Национальный костюм во все времена привлекал к себе особое внимание. и символизирует грандиозный путь древней культурной традиции, которая создана чувашским народом, отражает его художественно-эстетические вкусы, его философские, нравственные представления. Самобытное понимание мироздания и взаимосвязь человека с окружающей природой. Многочисленные, порой уникальные формы чувашского костюма хранятся в виде разобщенных экспонатов в фондах ведущих музеев Чувашии, Казани, Самары, Саратова, Ульяновска, Уфы, Москвы и Санкт-Петербурга. Лайӑх аталаннӑ ҫыру паллисем ҫемье пурлӑхӗ ҫинчен пулнӑ. Тамхӑ урлӑ шут палли е ана паллисем тӑрӑх йӑха палӑртнӑ. Хӗрарӑм кӗпи ҫине кӑкӑр тӗлне кӗскӗ тӗрленӗ. Унпа хӗрарӑм мӑнаҫлӑхне кӑтартнӑ. Тӗрлӗ-тӗрлӗ тӗрӗ паллисем ҫын пурнӑҫӗ ҫинчен тӗплӗн каласа панӑ. Калӑпӑр, хӗрарӑм вилӗм валли хатӗрленӗ кӗпин кӑкӑрӗ тӗлне хӗрлӗ тӑваткӑл ҫӗлесе хунӑ. Ун ҫине пуҫӗпе аялла пӑхакан хура виҫкӗтес вырнаҫтарнӑ. Ку ӗлӗк вилтӑпра ҫине вырнаҫтаракан юпана аса илтернӗ, пурнӑҫ йывӑҫҫи урӑх ӳсеймессине пӗлтернӗ. Пуҫӗ аялла пӑхнипе уйрӑлса кайнисен тӗнчипе пӗрлештерсе тӑнӑ. Халӑх тумӗн пахалӑхӗ ахаль мар ӗнтӗ. Николай Ашмарин ҫырса илнӗ ӗлӗкхи юрӑ пире ҫакӑн пек каласа парать. Эпӗ шурӑ кӗпе тӑхӑнтӑм, ҫаннисем те, арки те ҫыруллӑ. Ҫанӑ тӑррине вуларӑм та каҫпала вырӑна ҫитмелле, арки ҫине вара ирхине ирех пымалла тенӗ. Ку юрӑ халӑх тумӗн тӗррисем мӗн пӗлтерӗшлине курма пулӑшаҫҫӗ. Кашни тум пайне хӑй хурӑмлӑн капӑрлатнӑ, хӗрачасен кӗписем ҫӑмӑллӑн, ахаль паллӑсемпе кӑтартса палӑртнӑ. Кӑкӑр тӗлӗнче ахаль хӑюпа икӗ урлӑ пыракан йӗр ҫӗлесе хунӑ. Тӑлӑх хӗрӗн кӗпи пӗр енне анчах йӗрпе палӑртнӑ. Ытти ачасем пир кӗпе, ахаль ҫӗленӗ йӗмсем, ҫӗлӗксем, тӑлӑпсем усӑ курнӑ. Вӗсене кашни кун тӑхӑнса ҫӳренӗ. Халӗ тата тепӗр юрӑ шӑранӗ. Тархасшӑн, итлӗр, тӑванпа савӑнар. А теперь мы предлагаем вам послушать песню «Порадуемся с родней». Тӑван патне тӑван килесен ыр сунмасӑр килес ҫук. Савни патне савни килесен чун канмасӑр каяс ҫук. Юрлар, савӑнар, тӗпеле пуҫтарӑнар, тапӑр-тапӑр тапӑртатса пӗрне-пӗри ал ҫупар. Ташши ялкассин пӑрачкипе пӑраскин савнӑҫ куркийӗ тултӑр, ун сийӗ пуҫа кайтӑр кӑрчами. Ман килмесӗссӗн аса илсессӗн ҫӗрне выртӗ ҫыврайми. Уя тухсан сарӑ тулӑ пучаххипе илӗртет, хамӑр тавӑн тавҫӑруллӑ кӑмӑлӗпе хӗпӗртет. Юрлар, савӑнар, тӗпеле пуҫтарӑнар, тапӑр-тапӑр тапӑртатса пӗрне-пӗри ал ҫупар. Ташши ялкассин пӑрачкипе пӑраскин савнӑҫ куркийӗ тултар, ун сийӗ пуҫа кайтӑр кӑрчами. Ман килмесӗссӗн аса илсессӗн ҫӗрне выртӗ ҫыврайми. Ай-хай хамӑр тӑвансемӗр ӗмӗр иртет кун юлар. Такӑр пулчӑр ҫулӑрсемӗр ҫулне уйӑх ҫутатать. Юрлар, савӑнар, тӗпеле пуҫтарӑнар, тӑпӑр-тӑпӑр тӑпӑртатса пӗрне-пӗри ал ҫупар. Ташши ялкассин пӑрачкипе пӑраскин савнӑҫ куркийӗ тултар, ун сийӗ пуҫа кайтӑр кӑрчами. Ван килмесӗссӗн аса илсессӗн ҫӗр. Чувашская культура имеет в своем распоряжении развитую знаковую письменную культуру. Наряду с арабским письмом и кириллицей чуваши пользовались руническим письмом. Вполне вероятно, существовало две самостоятельные системы рунического письма – буквенная и слоговая. Руны чисел шут-паллы – система родовых знаков, которыми обозначали все важное для семьи – надел поля, предметы. Анабаллы – родовые знаки, выражаемые числами и суммой магических и космогонических знаков, и составляет самобытную числовую систему, напоминающую римские цифры – также распространенные у народов, населявших Волжскую Булгарию. Кроме праздничной одежды существует повседневная. Детская – это простые холщовые рубашки, штаны с вырезом для самых маленьких детей и без выреза для подросших, платья, тулупы. На изысканной, аккуратно вышитой рубашке девочки XVII века на нагрудной части могли быть вышиты две косые полосы – и одна косая линия на грудной части рубахи говорила о том, что эта девушка – сирота, толох. Особые нагрудные вставки вместо кеске нашивались на смертной женской рубахе. Это не знаки солнца, не знаки мироздания, а красный священный квадрат, но с черным цветом мертвых треугольником. Треугольник перевернут вершиной вниз. Это отсылает нас к столбу Юба, который вершиной вниз чуваши вкапывали в октябре на могилах умерших. Ось древа в данном случае обращена в подземный мир, где, по поверьям древнейших земледельцев, находятся души умерших. В старинной народной песне, которая была записана Николаем Ашмариным, поется об удивительной красоте национальной одежды – Надела я рубашку белую, рукава, подол в письменах. Я узор рукавов читала, надо идти вечером. Узор подола прочитала, прийти надо рано утром. В этой народной песне поется о знаках, очевидно, рунах, используемых издревле в вышивках чувашской одежды. Руническое письмо, применяемое в вышивке, это всего лишь один из уровней символики, которая заложена в народной вышивке. Основной же пласт символических значений лежит в самом расположении орнаментов и их сакральных значениях. Тӗрлӗ енре пурӑнакан чӑвашсен тумӗ уйрӑлса тӑнӑ. Ҫавӑнпах ӗнтӗ кашни ҫын вӗсене пӑхса тӗрӗ уйрӑмлӑхне сӑнанӑ, палӑртнӑ. Ҫав паллӑсем тӑрӑх тӗрӗсен пахалӑхне те уйӑрса хӑварма пултарнӑ. Паян кӗскен тури чӑвашсен кӗпи тумӗсене пӑхса илер-ха. Тури вирьял, чӑвашсен хӗрарӑм кӗпи. Ӑна яланах шурӑ пиртен тӗленӗ. Кӗпене ҫирӗп пӳ ҫыххипе тыттарнӑ. Кӗпе ҫухине тата кӑкӑр уҫҫине ҫӳхе хура хӗрлӗ тӗрӗсемпе илемлетнӗ. Хул пуҫҫисем те е хӑйне евӗрлӗ тӗрӗсем эрешленӗ. Вӗсене хульчи тенӗ. Вӗтӗ тӗрӗсемпе илемлетнӗ шур саппунсем ҫакнӑ. Пуҫҫине 150 сантиметра яхӑн вӑрӑмӑш сурпан ҫыхнӑ. Унӑн пире Ятарласа тӗртнӗскер ҫӳхе ӑна ҫӑмарта саррипе те е сӑрапа, улӑмпа тӗс кӗртнӗ. Сурпан вӗҫӗсене вӗтӗ тӗрӗпе тӗрленӗ. Тӗррисем уҫӑ та янкӑр пулнӑ. Масмак ҫамка ҫине ҫыхмалли тумпайӗ. Ӑна тури чӑвашсенче ҫеҫ тӗл пулма пулать. Унӑн тӗррисем питӗ вӗтӗ. Тумра ҫавӑн пекех сарӑ пур. Кирлӗ тумпайӗ пиҫиххи. Вӑл пӗрре кӑна мар, иккӗ е виҫҫӗ те пулма пултарать. Ку тум ҫинче икӗ ярӑмлӑ шӳлкеме. Ӑна вӗтӗ шӑрҫасемпе, кӗмӗл укҫасемпе, рак хуранӗсемпе илемлетнӗ. Кунтах ама укҫаран ӑсталанӑ мӑй ҫыххи тата укҫасенчен илемлетнӗ хӑлха ҫакки. Ҫакӑн пек хӗрарӑм масмак та ҫыхма пултарать. Мы не имеем аналогов столь развитой системы космогонии в костюмах соседствующих народов. Самобытный в общих чертах чувашский костюм во многом сходен с с результатами генетических исследований. Так, костюмы верховых чувашей Чебоксарского района имеют большое сходство с костюмами марийцев. Применение черного цвета, практически невозможное в костюмах других подгрупп, здесь выглядит естественно. Обмотки лаптей, наплечники, пояс. В то же время марийские женщины часто используют строй и стиль чувашского костюма как свой. При этом используется упрощенная схема его декорировки. Используются более открытые цвета в его оформлении. В женском костюме орнамент и декоративные вставки наполнены изысканными нюансами и женственностью. А в мужском костюме декор более массивен, весом. Знаки неба на плечах, огня на груди подчеркивали мужественность и значимость человека. Вышитый платок, накинутый на плечи парня, говорил о том, что у него есть любимая, подарившая его, и что у него скоро свадьба. А сколько усердия и таланта вкладывали девушки в такие платки. Мастерское исполнение его являлось как бы показателем значимости будущей невесты, которую по ее работе оценивали как посторонние люди, так и другие мастерицы. Тум пирки кӗскен калаҫма май ҫук. Ку шутсӑр пӗлтерӗшлӗ. Ҫавӑнпа та ку калаҫӑва эпир тепӗр чухне тухакан кӑларӑмсенче малалла каласа парӑпӑр. Так как тема национальной одежды настолько обширна, нам не удастся при всем старании обо всем рассказать сегодня. Поэтому мы эту тему обязательно продолжим, расскажем вам в дальнейшем. Ҫакӑнпа эпир паянхи кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Сирӗнпе малашне те тӗл пуласса шанса уйрӑлатпӑр. Пирӗн кӑларӑма эсир малашне те ахаль чухнехи пекех хӑнӑхнӑ вӑхӑтра итлеме пултаратӑр. Ку кӑларӑма хатӗрлекенӗсем Ираида Захарова тата Ингрид Янс сасӑ режиссерӗ, ертсе пыраканӗ Ираида Захарова. На этом мы с вами прощаемся. До следующих встреч в эфире. Следующую передачу вы сможете послушать в привычное время. Передача подготовлена Ираидой Захаровой и звукорежиссером Ингрид Янс. Ведущая передачи Ираида Захарова. Ачалӑхри чи ҫывӑх вырӑнсем, ытарайми чи хаклӑ ҫыннӑмсем. Эсир пурри мана вӑй-хал парать, ман пурнӑҫри ҫула уҫса пырать. Тӑван ялта, тӑван килте, яланах кӗтеҫҫӗ тӑвансем. Тӑван килтен, тӑвансенчен хакли ҫук, хакли ҫук ҫӗр ҫинче. Тӑван килтен, тӑвансенчен хакли ҫук, хакли ҫук ҫӗр ҫинче. Пурӑннӑ чух упрасчӗ пӗр-пӗрне, Турри телей пиллетӗр кашнине. Асра тытар атте-анне пилне, Нихҫан, нихҫан ан манӑр пӗр-пӗрне. Тӑван ялта, тӑван килте, Яланах кӗтеҫҫӗ тӑвансем. Тӑван килтен, тӑвансенчен Хакли ҫук, хакли ҫук ҫӗр ҫинче. Тӑван килтен, тӑвансенчен Хакли ҫук, хакли ҫук ҫӗр ҫинче. Йывӑр чухне чуна лӑплантаран, Ӗҫе мансан манпа эс аванан, Лар-ха тӑван амӑшӗн калаҫар, Тата хӑҫан.